Croeso cynnas I bawb sydd yma'n capel a pawb sydd adra neu lle bynnag ydych chi. Greit I gael siawns I addoli efo'n gilydd. Dal I fod, da ni ddim yn cael canu yn capel, ond fedrwch chi wneud beth bynnag da chi eisiau adra. A gewch chi wneud beth bynnag os fedrwch chi aros yn y set a peidio canu. So mae hynny'n ffantastig. So tro dwytha, nes I arwain addoli, nes I ddechrau efo adnod waw. A wedyn wnaethon ni mlaen I adlewyrchu ar agosadrwydd efo Duw. Heddiw, dwi wedi bod yn pwysau mewn I adnod gwahanol sy'n really anhygoel eto, a sy'n wir wedi bod yn ministro gweinigadeithu I mi yr wythnos yma. A dyma fo. Felly dwi'n gweddio bydd Duw, ffynhonnell gobaith yn llenw'ch bywydau gyda'r llawenydd a'r heddwch dwfn sy'n dod o gredu ynddo. A bydd yr ysbryd glân yn gwneud I obaith orlifo yn eich bywydau chi. Waw. Adnod arall sy'n anhygoel. Ond I fod yn real, ar ôl wythnos andros o anodd a heriol I mi, y peth gwerthfawr I mi yn yr adnod yma ydy mod I really wedi angen yr ysbryd glân I fy ngalluogi I sort of access y gwirionedd yn yr adnod. Ac I adael i'r ysbryd glân gweinidogaethu I mi, y gobaith yna I mi. A mae yna ambell I ffordd I ddiffinio gobaith, a dyma un sy'n gweithio I mi. Gobaith ydy hyder yn naioni Duw. Hyder, os da ni'n cerdded trwy pethau anodd, fod ei ddaioni yn cerdded efo ni. Hyder, os da ni wedi torri drwadd, a fod ei ddaioni ef a bendith mwy yn gwitiad I ni I ddatgloi mewn i'n bywydau ni. Ond dwi ddim eisiau bod yn unreal ynglyn â'r llawenydd na gobaith. Dydy gobaith ddim yn deimlad eri-fferi neu'n freuddwyd pell ynglyn â bywyd tragwyddol, mod I really edrych ymlaen I bod efo yr un sy'n caru ni yn hollol llwyr. Ond mae gobaith yn edrych tuag at ein tad nefol, llawn cariad ac yn estyn allan mewn ffydd I dderbyn ei ddaioni I mewn i'n bywydau ni. Ac os da ni mewn tymor calad, mae'n gallu bod yn anodd I gadw ffocws ar y hyder ynddo fo. Felly, yn ein addoli bore yma, dwi eisiau ni fel cymuned helpu ein gilydd. Pa bynnag tymor da ni ynddo, I gael hyder yn ei ddaioni I hwnna ein cyffwrdd ni. A llawenydd, dydy llawenydd ddim jyst yn teimlo'n hapus, ond y gallu I weld ac I ddathlu daioni Duw pa bynnag tymor da ni ynddo fo. So dwi am ddarllen hwn eto. Felly dwi'n gweddio y bydd Duw ffynhonnell gobaith yn llenw'ch bywydau gyda'r llawenydd a'r heddwch dwfn sy'n dod o gredu ynddo. A bydd yr ysbryd glân yn gwneud I obaith orlifo yn eich bywydau chi. Felly pa bynnag tymor da ni ynddo, gadewch ni ffocysu ar ein gobaith yn naioni Duw a dathlu'r posibiliadau o be fedrith o ddatgloi yn ein bywydau ni. So gadewch ni sefyll efo'n gilydd ac addoli. Caredigrwydd tywallais dyn y ras Fy nghymryd o dywyllwch am llenwi a hyn Rhodd o trigaredd yn fy angen rwy'n ti'n helpu mi A canu rhaid I ni Fyddwn wyt ti Fydde ti, ffyddon wyt ti Mae da ddewidion di yn amen Mae da ddewidion di yn amen Hyfryd, dwi yma trwyddo ti
sbio'r lledw o melltith torais ti. Waredwr llawn bendith fe osodau sgin yn cryf. A canu'r paid i mi. Da ddewidion ni yn ie, amen. Tad caredigrwydd. Tad caredigrwydd, tywyrllais dyn y ras, yng Nghymru dod y wyllwch am llenwi a hyr. Roedd o'r trigaredd yn fy angen rwyt ti'n helpu ni. A canu'r rhaid i mi. Ffyddlon wyt ti. Ffyddlon hyd beth mi fydde ti. Ffyddlon wyt ti. Mae da ddewidion ni yn ie, amen. Mae da ddewidion ni yn ie, amen. Iachawd o'r hyfryd, dwi yma trwyddo ti. Tynnais fi o'r lledw o melltith torais ti. Waredwr llawn bendith fe osodais fi yn cryf. A canu'r rhaid i mi. Ffyddlon wyt ti. Ffyddlon hyd beth mi fydde ti. Mae da ddewidion di yn ie, amen. Mae da ddewidion di yn ie, amen. Gorffennaf yn da ddewidion di fy hyder i. Gyda ffyddondeb di Gorffennaf yn da ddewidion di fy hyder i. Gyda ffyddondeb di. Ffyddlon wyt ti. Ffyddlon hyd beth mi fydde ti. Ffyddlon wyt ti. Mae da ddewidion ni yn ie, amen. Mae da ddewidion di yn ie, amen. Chwiliais trwy'r byd, doedd ddim yn bodloni, canmoliaeth di. Trysorau byd, mae'r cwbl mor wan. A cyffyrddau sgyn. Iachaf yng nghlwyfau dyfnion. Rhoi gobaith a chan, rhoi nghalon ar dan. Rwydd gariad di. O does dim byd sy'n well nag wyt ti, nad oes dim byd sy'n well nag wyt ti ar glwydd dim byd sy'n well nag wyt ti. Sgen i ddim ond
ymwendid yn methion a I gyd a weli yn glir ond ti dal I ni ffri achos Duw y mynyddoedd ydy Duw y dyffrynoedd does dim un man a sigaredd na gras o'n hadw yn saff o does dim byd sy'n well nag wyt ti na does dim byd sy'n well nag wyt ti ar glwydd ddim byd sy'n well nag wyt ti o does dim byd sy'n well nag wyt ti na does dim byd well nag wyt ti ar glwydd ddim byd sy'n well nag wyt ti ti'n rhoi ngalar yn dawnsio ti'n rhoi mawl yn lle lludw ti'n rhoi cwilydd yn obaith dim ond ti sy'n gallu gwneud ti'n rhoi ngalar yn dawnsio ti'n rhoi mawl yn lle lludw ti'n rhoi cwilydd yn obaith dim ond ti sy'n gallu gwneud ti'n troi beddau yn erddi ti'n troi esgyrn yn fyddin ti'n troi moroedd yn breffyrdd dim ond ti sy'n gallu gwneud ti'n troi beddau yn erddi ti'n troi esgyrn yn fyddin ti'n troi moroedd yn breffyrdd dim ond ti sy'n gallu gwneud o does dim byd sy'n well nag wyt ti na does dim byd sy'n well nag wyt ti ar glwydd ddim byd sy'n well nag wyt ti ti'n troi beddau yn erddi ti'n troi esgyrn yn fyddin ti'n troi moroedd yn breffyrdd dim ond ti sy'n gallu gwneud o does dim byd sy'n well nag wyt ti na does dim byd yn well nag wyt ti ar glwydd ddim byd sy'n well nag wyt ti dy wynt di sy'n omni nawn ni dywall dim awl dy wynt di sy'n omni nawn ni dywall dim awl I ti'n unig dy wynt di sy'n omni nawn ni dywall dim awl dy wynt di sy'n omni nawn ni dywall dim awl I ti'n unig ti'n rhoi bywyd cariad wyt yn golau o'r tywyllu
om ni, nawn ni dywallt ei mawl ein ti'n unig dy wynt ti. Sy'n om ni, nawn ni dywallt ei mawl, tywallt ei mawl dy wynt ti. Sy'n om ni, nawn ni dywallt ei mawl i ti'n unig. Amen. Wel, di pawb yn clywed fi? Cos, na? Pwy nath dyd na? Arwen, ie. Helo, nath Rhys deitha fi cyflwyno fi hyn i pawb adra sydd ddim yn abo fi, cos obviously mae yna pobl newydd yn cael salen ers i fi tro dwytha bod yma. So, helo, enw fi di Cameron i pawb sydd ddim yn abo fi. I pawb sydd yn abo fi, helo, eto, teulu, let's go. Pam dwi ar y ffrynt, wel, dwi jyst eisiau deud bod dwi'n mynd allan i Hwngari. This may be a shock to some of you. Ond am y 3 blwyddyn dwi wedi bod allan yn Liverpool, dwi wedi bod efo capal sydd nath just cael ei fflannu. Fflannu? Na, plannu. Dwi'n meddwl, don't correct me. Ond o'n i yna a nes i helpu allan efo nhw, efo gwaith oedden nhw'n wneud. A nath nhw gofyn iddo fi os dwi eisiau mynd allan i Hwngari. A nes i deud, na, yn gyntaf. Ond wedyn nath y byd mynd upside down a o'n i'n gwybod be o'n i eisiau wneud efo bywyd fi. So wedyn nes i stopio a meddwl gweddio a nes i penderfynu actually deud ia. Ond nes i narrow down, I've got to stop doing that. Nes i wneud o lawr i 6 mis cos o'n i'n eisiau mynd allan yna am blwyddyn cos o'n i eisiau dod nôl. Ond dwi'n gwybod mae Duw eisiau gwaith cael ei wneud dal yn Hwngari, so nes i deud ia. Ond dwi hel pres ar y funud a dwi wedi cael halfway o pres dwi angen i mynd. Ond os da chi eisiau, gewch chi roi. Os da chi misio roi, yna'n ffain hefyd. Na i cymryd gweddio. Gweddi. Ond ia, dwi wedi methu chi, by the way. A that's it, really.
a dwi am eistedd lawr. Diolch. Wel, mae'n dda gweld bod Cameron heb newid dim yn ystod i 2 blynedd yn Lerpwl. Ond mae'n hyfryd clywed am ffordd mae Cameron yn tyfu ym mhob ffordd, ond yn arbennig yn ei ffydd. A da ni wrth gwrs yn gwahodd chi roi tuag at y gwaith os ydych chi'n dymuno, a mae modd wneud hynny drwy fynd i cersalem.com/Cameron. A wedyn mae yna link yn fyna trwyddo i GoFundMe page. A dwi'n gwybod bod llawer yma wedi cyfrannu eisoes, felly ar Rhan Cameron, da ni'n diolch am hynny. Ond oedd e'n dweud chydig bach, fel mae Cameron yn deud bob dim yn jokingly, ond pan mae rhywun yn cael galwad i wneud gwaith fel hyn, mae gweddi yn hollol ganolog i'r peth. Felly, dwi ddim eisiau bod ni jyst yn rhoi sylw i hwn heddi a bod rhai pobl yn rhoi arno ni, ti'n gwybod. Dwi eisiau ni gadw mewn cyswllt efo Cameron dros y misoedd nesaf. Dwi eisiau ni ddale mewn gweddi. A newn ni ddechrau rwan. Gewn ni flygu pen mewn gweddi dros Cameron. O Dduw Dad, da ni yn llawenhau o Dduw Dad o adnabod Cameron. Da ni wedi cael y fraint arbennig yn yr eglwys yma o weld e'n dod i ffydd blynyddoedd yn ôl erbyn hyn. A da ni'n llawenhau wrth i weld a lot o bobl ifanc oedd yn yr eglwys ar y pryd yn mynd i ffwrdd ac yn tyfu yn ei ffydd ac yn mynd yn rhan o eglwysu lle bynnag maen nhw wedi bod yn y brifysgol a gwaith ac yn y blaen. Ond y benodol nawr, da ni'n gofyn i ti fod gyda Cameron o Dduw Dad, helpa ni fel eglwys i ddal fyny mewn gweddi ac i ni gadw mewn cyswllt gyda fe dros y misoedd nesaf. Ac i ni'n diolch o Dduw Dad, mae un eglwys ydy ni trwy'r byd sy'n credu ac yn dilyn un Crist sy'n dod â gobaith i bob gwlad, iaith a llwyth. Felly Dduw Dad, ni'n cyflwyno Cameron i ti bore yma yn enw arbennig Iesu. Amen. Amen. So, chydig o gyhoeddiadau eraill. I chi sydd wedi cofrestru ddod i tanio'r haf, na i jyst atgoffa chi bod hwnna'n digwydd pnawn yma. Mae'n cychwyn am 2 o'r gloch, ond os ydych chi'n gallu cychwyn cyrraedd chydig bach cyn hynny, fel bod ni'n gallu cael digon o amser i barcio pawb yn ddiogel ac ati. A wedyn, sori, mae jyst yr sŵn yn o'i fi. Ti'n gallu miwtio pob sianel heblaw amdano fi? A falle troi fi lawr bach, Sian. Ie, ti wedi troi fi lawr bach gormod falle. Sori, dwi'n ffysu efo pethau fel hyn. Iawn, so tanio'r haf, mae hwnna pnawn yma. Wedyn, yr ail beth o'n i eisiau siarad amdano oedd bod casgliad banc bwyd pythefnos i ddoe. So mae casgliad banc bwyd pythefnos i ddoe. Sori, dwi wedi anghofio roed y sleid fyny arwel. Ond os ydych chi ar gael i helpu yn y casgliad banc bwyd sy'n digwydd pythefnos i ddoe, bydd, os newch chi gysylltu gyda arwel y lowri, a falle newn ni... Fydd yna sign-up sheet yma pen wythnos nesaf? Na, da ni'n neud yn digidol gan bod hwnna'n fwy Covid ddiogel. So os newch chi gysylltu gyda arwel y lowri os ydych chi ar gael i helpu gyda'r casgliad banc bwyd pythefnos i ddoe. A wedyn yn olaf, o'n i jyst eisiau siarad yn sydyn iawn ynglyn â lle da ni arni gyda'r busnes canu yma. Achos, fel ydych chi'n gwybod, ers chydig wythnosau, mae rheolau y Llywodraeth wedi newid i ganiatáu canu, ond eto mae rheolau dal yn eitha llym. A da ni hefyd eisiau gwneud yn siŵr bod ni'n gwneud y peth diogel a bod ni'n cario pawb efo ni. Felly dyna pam da ni heb rhithro nôl mewn i ganu yn syth. Nawr, mae'r rheolau Llywodraeth yn dweud bod ni'n cael canu gyhyd a bod yr rate yn eich ardal chi dan 50 mewn cant.
Wel, yn anffodus, mae Gwynedd erbyn hyn wedi mynd nôl fyny i fod yn 80 rhywbeth mewn 100. Felly, yn ôl y rheolau, da ni actually ddim yn cael canu eto nawr. So, oedd gennym ni rhyw ffenest wythnos le oedden ni'n cael canu, ond yn anffodus, da ni ddim yn cael eto nawr. Ond mewn y gwyddor, da ni isio, ti'n gwybod. So mae rhaid ni just edrych sut mae'r sefyllfa yn datblygu. Ond fel o'n i'n dweud, mae'n bwysig hefyd bod ni'n cario pawb gyda ni. Felly, da ni ddim isio fydda rhuthro nôl i ganu, a bod hwnna'n neud i rai pobl sy'n nerfus stopio dŵad. So da ni'n chwarae efo, un syniad da ni'n chwarae yw falle bod ni'n cael canu bob yn ail wythnos. So bod y pobl falle sydd yn bryderus ynglyn â canu, bod yna rai sylia, maen nhw dal yn teimlo yn ddiogel i allu dod. So mae hwnna'n un opsiwn. Ond dwi'n gwybod dwi wedi siarad efo rhai ohonoch chi beth i'ch teimladau chi, ond os oes rhywun gyda barn gryf am y peth, a dim barn, concerns am y peth, y ddau ochr. Gai ofyn i chi gysylltu yn gyfrinachol gyda fi, yn arbennig falle os ydych chi'n pryderu am ddod pan fyddwn ni'n ail gychwyn canu, fel bod ni'n gallu, a jyst sgwrs bersonol efo fi bydd hwnna, bydda i ddim yn mynd, mae Martin Williams yn stopio ni gyd rhag canu, nid dyna sut fydd o'n gweithio. Bydd y sgyrsiau yma'n sgyrsiau hollol confidential efo fi. A wedyn, wneud hwnna jyst helpu ni fel tîm arwen i wneud penderfyniad sy'n cario pawb efo ni dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf. So diolch am eich ymynedd gyda'r mater yma. Ond i chi fydd yn dod i tanio'r haf pnawn yma, fydd yna ganu, achos mae hwnna'n yr awyr agored, ac felly mae'r risk levels yn wahanol wedyn. Dyna ni, dwi'n meddwl, o ran y cyhoeddiadau. Newn ni droi at Dduw eto mewn gweddi jyst i gyflwyno'r pethau yma a gofyn am fendith ar weddill yr amser. Wel, y Dduw Dad, da ni yn gofyn i ti fendithio ni gyd sydd yma bore yma, ac yn arbennig i ni gofyn ti fendithio pawb sydd yn gwylio o adre hefyd ac yn ymuno gyda ni. Ni'n gofyn i ti fod gyda pawb yn arbennig y plant a'r teuluoedd falle fydd yn rhan o'r digwyddiad pnawn yma. Ni'n gweddio bod yn digwyddiad diogel, yn digwyddiad le fydd pobl yn teimlo ac yn profi dy bresenoldeb di hefyd. O Dduw Dad, da ni wedi yn creu i fod yn addolwyr. Ac felly, o Dduw Dad, helpa ni fel eglwys i wneud y penderfyniadau cywir a doeth dros yr wythnosau nesaf. Penderfyniadau sydd yn rhyddhau pobl i addoli ond penderfyniadau sydd yn cadw pawb yn saff a diogel, a hefyd penderfyniadau sydd yn cadw undod teulu'r eglwys hefyd. O Dduw Dad, bydd efo ni rwan wrth i ni droi edrych ar dy air di, a bendithiau gweddill yn amser ni efo'n gilydd, yn enw sbesial Iesu Grist. Amen. Amen. So, bore yma, ffrindiau, da ni yn mynd nôl at llyfr yr Actau gyda'n gilydd. Da ni yn pennod 17 erbyn hyn, a mae Paul wedi cyrraedd dinas Athen. Dwi ddim yn mynd i wneud darlleniad, achos da ni'n mynd i fod yn mynd trwy yr adnodau yn ystod y neges i hun. So, fel da chi'n gwybod tymor yma, da ni ar wybdaeth o Jerusalem i Rufain. Ac erbyn hyn mae Paul yn Athen, a mae dinas Athen yn yr amser yma, mae yn gymdeithas, mae yn ddiwylliant, mae yn cyd-destun eitha gwahanol yn cyd-destun ni yma yng Nghaernarfon 2000 o flynyddoedd wedyn. Ond eto, mae yna lot o parallels hefyd, gyda yn diwylliant ni yn y gorllewin rwan ag Athen yn amser y Beibl. Oedd pobl Athen, oedden nhw ddim yn addoli Duw, oedden nhw'n addoli duwiau.
Doedden nhw ddim yn credu mewn gwirionedd, oedden nhw'n credu mewn gwirioneddau. Ac os ydyn ni yn byw heddiw yn oes oes post-truth, felly bod pobl, fyddwch chi wedi clywed bod ni'n byw mewn oes post-truth rwan, wel felly mae Athen oedd cymdeithas pre-truth, sef cymdeithas oedd yn credu fod na ddim fath beth ag un gwirionedd, ond bod gan bawb i wirionedd i hun. A mae yna ddyfyniad enwog gan George Orwell, dwi'n meddwl, nath Manic Street Preachers ddefnyddio fel teitl un o'i caneuon nhw. This is my truth, tell me yours. A mae'r ffres yna falle'n ddisgrifiadol o'n cymdeithas ni heddiw, ond bydde fe'n sicr yn ddisgrifiadol hefyd o ddiwylliant a cymdeithas Athen 2000 o flynyddoedd yn ôl. Nawr, yn yr adnodau da ni'n mynd i edrych arno ar hyn o bryd, ychydig adnodau sydd yna, a tas fi'n darllen nhw trwyddo'n straight, byddwn ni wedi darllen nhw mewn munud neu ddau. Ond mae haneswyr yn dweutho ni fod Paul, fwy na thebyg, wedi bod yn siarad, wedi bod yn trafod, wedi bod yn ceisio ymresymu efo pobl Athen yn yr, gael hwnna'n iawn, yn yr Areopagus, sef rhyw fath o, oedd o fel rhyw fath o fel football stadium, ond i philosophers. So oedd pobl yn mynd yna i glywed pobl yn trafod, mynd yna i glywed pobl yn trafod y syniadau diweddara. Ac fel o'n i'n dweud, bod gyda ni rhyw snippet o be oedd Paul wedi dweud, mae'n debyg y bydde fe wedi siarad yna am oriau, a bydde rhai o'r trafodaethau falle wedi para diwrnodau wrth bod e'n siarad efo athronwyr a pobl Athen. A dwi'n meddwl, mae'n bwysig bod ni yn gwerthfawrogi hynny. Oherwydd, da ni yn byw yn oes y soundbites yn dydyn. Da ni'n byw yn oes y TED Talks, lle mae pobl yn dweud, os ti'n methu wneud y bwynt mewn 2 funud, yna dyw e ddim pwynt i wneud e. A chymod, mae yna le i hynny, a mae'n bwysig yn bod ni fel Cristnogion yn gallu cyfathrebu y newyddion da am Iesu, yn oes y soundbite ac yn oes y TED Talks. Ond eto, mae'n bwysig i ni hefyd werthfawrogi bod e'n cymryd amser a bod e'n cymryd buddsoddiad amser mwyn ennill pobl drosto mewn cariad hefyd, yn dydy. Hynny yw, da ni ddim yn gallu newid stori. Hynny yw, mae Duw yn gallu newid stori rhywun fel yna. Ond da ni yn aml yn gorfod mynd ar daith efo rhywun. A mae'r daith yna yn sicr ddim yn rhywbeth da ni jyst yn gallu wneud mewn rhyw sgwrs sydyn, simplistic arwynebol. Wrth bod ni eisiau newid stori a helpu pobl i weld persbectif gwahanol, weithiau mae'r sgwrs angen bod yn un hir. Weithiau mae'r buddsoddiad, amser a caru rhywun mynd i gymryd wythnosau, misoedd, blynyddoedd. Felly, jyst achos bod ni yn edrych ar chydig adnodau fan hyn, a bod ni'n meddwl, wel, os newn ni jyst dysgu rhyw chydig o one-liner slick fel Paul fan hyn, allwn ni fel land the deal a bydd pawb yn credu yn Iesu Grist. Mae'n bwysig i ni gofio bod e'n cymryd Duw arbennig i ddefnyddio pobl gyffredin fel ni dros gyfnod amser weithiau i newid stori pobl ac i newid diwylliant a newid tref. Wedi dweud hynny, mae yna rai pethau pwysig gallwn ni dynnu o'r ychydig edited highlights sydd gyda ni fan hyn o be nath Paul rannu yn Athen. So, yr adnod cyntaf, adnod 22. Bobl Athen, dwi'n gweld tystiolaeth ym mhobman, eich bod chi'n bobl grefyddol iawn. Nawr heddiw, falle bod ni'n darllen yr adnod yna, meddwl bod ychydig bach yn condescending, bod galw rhywun yn rhywun crefyddol yn rhywbeth negyddol falle. Bod e hyd yn oed yn rhywbeth sy'n condemnio rhywun, ti mor grefyddol. Dyna sut da ni yn clywed yr adnod yma yn cyd-destun ni heddiw. Ond nid dyma sy'n gan Paul fan hyn. Yn hytrach, mae e jyst yn nodi,
wel, pobl, ydych chi'n bobl crefyddol. Dyna mae'n rhan o pwy ydych chi. Mae'n rhan o'ch diwylliant chi. Mae diddordeb gyda chi mewn diwiau a pethau ysbrydol. Oedd Paul mewn ffordd jyst yn nodi ffaith fan hyn drwy ddweud bod pobl Athen yn bobl ysbrydol. Nawr, da ni supposedly yn byw mewn cyfnod seciwlar nawr. Ond dwi am ddadlau bore yma, actually, bod ni'n byw mewn cyfnod yr un mor grefyddol ac erioed. Just mae'r grefydd heddiw ydy pethau fel materoliaeth. Ydy pethau fel seculariaeth ei hun, ironically. Oherwydd, mae o fewn mer esgyrn pobl, mae fe yn DNA ni i fod yn addolwyr. Mae pawb mynd i addoli rhywbeth. Dyna sut da ni wedi creu. Da ni, by default, yn bobl crefyddol. I rhai pobl, i crefydd nhw falle ydy materoliaeth, a falle arian. A da ni fel Cristnogion yn gallu slipio i adael i'r pethau yna fod yn grefydd i ni llawn cymaint o neb. Mae identity politics yn bwysig iawn. Mae'n bwysig yn ei le, a mae fe mor bwysig i rhai pobl, fel mae dyna yw eu crefydd nhw. I rhai pobl, i gwaith nhw ydy crefydd nhw. Dyna pam bod gymaint o bobl yn workaholics, a dyna pam fod gymaint o bobl yn mynd yn sâl oherwydd hynny. I rhai pobl byw yr Instagram perfect life ydy eu crefydd nhw. Hynny yw, dwi'n meddwl, heddiw gymaint ag yn amser Athen, fod pobl yr un mor grefyddol ac erioed. Mae o fewn y natur ni i fod yn grefyddol ac i eisiau addoli rhywbeth. A dyna mae Paul yn neud fan hyn yn Athen. Mae jyst yn dweud, hei, ydych chi'n grefyddol, ydych chi isio addoli rhywbeth. Mae'n amlwg bod chi yn addolwyr a bod chi yn grefyddol iawn. Wedyn mae'n mynd mlaen fel hyn yn hanner cyntaf adnod 23. Dwi wedi bod yn cerdded o gwmpas yn edrych yn ofalus ar yr hyn dych chi'n ei addoli. Yng nghanol y cwbl desio hyd i un allor oedd ar geiriau yma wedi cerfio arni. I'r Duw anhysbys. So basically, mae wedi bod yn mynd o gwmpas Athen, mae e'n ffeindio yr allorau i'r holl wahanol dduwiau yma oedden nhw'n addoli. Mae e'n ffeindio un, a does dim enw unrhyw dduw arno fe, mae e jyst yn dweud i'r Duw anhysbys, an unknown God. Basically, rhyw fath o, hei, os oes na dduw, da ni di anhofio amdano fe, this one is for you, mate. Fel rhyw fath o insurance policy, i wneud yn siŵr bod nhw'n covered. Bod na ddim rhyw dduw allan yna maen nhw wedi anhofio amdano. Chybod, be mae pobl yn neud ar diwedd cyfarfodydd weithiau, mae pobl yn neud y diolchiadau. O'n i mewn cyfarfod di llun diwetha, ac oedd rhywun yn neud y diolchiadau ar y diwedd. Ac oedd y speech diolchiadau, yr un mor hir a'r person oedd actually'n siarad. Chybod yr cyfarfodydd yna. A wedyn, yn amlwg, oedd y gŵr anwyl iawn ma oedd yn neud diolchiadau. Oedd wedi gwneud y mistake, basically, o dechrau diolchi fel pawb yn ystafell, ac oedd e just goffo keep going wedyn, yn doedd, tybod. A wedyn, reit ar y diwedd, oedd e fel, ac wrth gwrs, da ni'n diolchi bawb, sori os dwi wedi gael rhywun allan, tybod. A dyma mewn ffordd mae pobl Athen yn neud fan hyn. Maen nhw'n codi'r allorau yma i'r gwahanol dduwiau, a wedyn, reit, newn ni just bildio'r allor yma, rhag ond bod yna rhyw dduw arall da ni wedi anhofio amdano fe. A mae Paul yn amlwg yn gweld fan hyn problem gyda sut mae pobl Athen yn deall Duw. Oedd eu syniad nhw o dduw dy fach diwiau yn eitha amhersonol. Oedd e mor amhersonol nes o'n nhw'n codi allor i dduw, oedden nhw ddim even yn siŵr os oedd yn bodoli neu rhyw fath o insurance policy i'r Duw anhysbys. A mae Paul yn gweld mai beth oedd pobl Athen angen oedd rhywun i dynnu y Duw go iawn allan o'r niwl a gosod o'i blaen nhw mewn ffordd le oedden nhw yn gallu adnabod e.
oedd pobl Athen angen rhywun i ail gyflwyno Duw iddyn nhw mewn ffordd oedden nhw'n gallu i adnabod. Mae'n ymlaen yn ail hanner adnod 23. Dyma'r Duw dwi'n mynd i ddweud wrthych chi amdano. Yr un dych chi'n ei addoli, ond ddim yn ei adnabod. Hwna'n ddiddorol, yn dydy? So mae'n identifio yr peth yma sy'n ddwfn o fewn pawb i eisiau chwilio am y Duw. A mae'n helpu nhw landio yr hiraeth yna sydd yn pob un ohono ni i ffeindio y gwir Dduw. Un peth dwi wedi clywed yn aml yw bod yr chwilio yma am Dduw, bod e fel rhyw itch sydd gan bawb sydd angen i sgratio. A bod pobl Athen yn arbennig, oedden nhw'n amlwg yn teimlo'r itch yna am Dduw oedd yn rhoi bywyd. Ond oedden nhw'n sgratio yn y lle anghywir. A mae Paul nawr yn helpu nhw fynd i'r cyfeiriad cywir. Adnod 24. Fe ydy'r Duw wnaeth greu'r byd a phopeth sydd ynddo. So mae Paul yn dweud nhw fod y Duw go iawn yn Dduw, gair mawr nawr, trosgynnol, transcendent. Hynny yw Duw sydd wedi creu popeth. Nid Duw mae pobl wedi greu, nid Duw sydd jyst wedi dod allan o ddychymyg dynol, ond actually Duw sydd wedi creu y cyfan. Duw sy'n dal y cyfan at ei gilydd. Oedd y groegiad, oedd peth o'r groegiad yn credu, mae'r unig beth oedd Duw oedd natur, oedd y greadigaeth. A da ni'n gweld rhywfaint o hwnna yn ei comeback yn y byd modern, yn dydyn, bod pobl yn rhyw addoli natur ac yn addoli y fam ddeiar ac yn y blaen. Ond Duw sydd wedi creu y ddeiar. Ac felly, da ni, wrth gwrs, yn bod ni fel Cristnogion yn gwerthfawrogi'r greadigaeth a natur, a bod ni'n gofalu ar ôl y greadigaeth a natur, ond da ni ddim yn neud hynna achos mae natur ydy Duw, ond achos bod ni'n addoli y Duw sydd wedi creu byd natur. Mae Duw ddim wedi cael ei greu, mae e wastad yna, fe sydd wedi creu popeth arall. Mae'n mynd ymlaen i weid yn ail hadnod 24. Mae'n arglwydd ar y nefoedd a'r ddeiar. Dydy e ddim yn byw mewn temlau sydd wedi hadeiladu gan bobl, a dydy pobl ddim yn gallu rhoi unrhyw beth iddo. Does dim byd sydd arno ei angen. Y Duw yma sy'n rhoi bywyd ac anadl a phopeth arall i bawb. Nawr, mae'n ddiddorol, dydy e ddim yn byw mewn temlau. Nawr, os ewch chi ar Google Images ar ôl mynd adre, teipio mewn Athen, da chi dal yn gallu gweld olion rhai o'r temlau anhygoel yma oedd yn Athen yn sefyll heddiw. A maen nhw'n adeiladau anhygoel. Maen nhw'n adeiladau crand iawn. Ond be mae Paul yn dweud fan hyn yw fod y Duw go iawn ddim yn cael ei gyfyngu mewn teml. Dydy e ddim yn byw mewn un lle penodol. Ond yn hytrach mae e wedi torri allan, a mae e o'n cwmpas ni, a mae pawb yn gallu i gyfarfod a'i adnabod e. Ond hefyd mae e'n dweud fod y Duw go iawn ddim mewn ffordd yn gallu cael ei domesticatio gan grefydd. A mae hwnna'n her, oedd hwnna'n her i bobl Athen, oedd yn licio'r syniad o cadw Duw mewn teml, ond dwi'n meddwl bod hwnna yn her i ni fel Cristnogion heddiw hefyd. Da ni'n meddwl bod ni'n gallu domesticatio Duw, yn dydyn? Bod ni'n gallu ffitio fo mewn i'n rhaglen a'n agendas a'n syniadau ni. Lle actually dylai fe fod arall rownd. Dylai ni weld lle mae Duw ar waith a tiwnio mewn i hynna. Dylai ni beidio meddwl bod ganddo ni fynopoli ac yn gallu rheoli agenda Duw. Dylai ni edrych beth yw ei waith a tiwnio mewn i hwnna. A dwi'n hoffi'r ffres hefyd sydd fan hyn. Dydy pobl ddim yn gallu rhoi unrhyw beth iddo, does dim byd sydd arno'i angen. Hynny yw, mae Duw yn bodoli ac yn rheoli
P'nai yda ni yn cydnabod hynny a'i peidio. Hynny yw, does dim angen i ni gredu mewn Duw i wneud i Dduw fodoli. Chi'n deall beth sy'n gyda fi? Mae hwn mynd bach yn philosophical nawr, ond bear with me, da chi yn Athen bore yma. Hynny yw, os dwi'n stopio credu mewn Duw, dyw hwnna ddim yn wneud i Dduw ddiflannu, na di? Hynny yw, Duw ddim yn dibynnu arna i gredu ynddo fe mwyn bodoli. Mae Duw yn bodoli a talnod llawn. Jyst achos bod ni yn byw mewn oes seciwlar, dydy hwnna ddim yn golygu bod ni yn rhoi Duw mewn i retirement. Jyst achos fod neb yn credu mewn Duw, dydy hwnna ddim yn golygu fod Duw wedi marw. Mae Duw yn bodoli a mae Duw yn rheoli p'nai ydyn ni yn credu ac adnabod hynny a'i peidio. A mae hwnna yn rili pwysig os da ni'n cael yn pen o gwmpas e. A dwi'n meddwl fod hwnna'n bwysig iawn i ni yn fugeiliol hefyd. Achos os ydych chi, a dwi'n gwybod fod llawer ohonych chi wedi mynd trwy amseroedd anodd iawn dros y blwyddyn a hanner diwetha, oherwydd y pandemig a oherwydd pethau arall. A dwi'n gwybod fod rhai ohonych chi dal i fynd trwy bethau anodd iawn. A weithiau mae'n gallu teimlo fel bod Duw ddim yna. Neu fod Duw wedi diflannu hyd yn oed. Ond mae Duw wrth yn hymyl ni, p'nai ydyn ni yn awyr o hwnna neu beidio. Hynny yw, mae gwirioneddau Duw, yr un mor real, p'nai ydyn ni emotionally'n teimlo fo heddiw neu beidio. Hynny yw, mae Duw yn transcendent. Mae gariad yna yn cario ni hyd yn oed mwy pan dyn ni ddim wastad yn teimlo fe. Nid dyna'r pwynt mae Paul yn neud fan hyn, ond dwi'n meddwl bod o'n berthnasol. Hynny yw, dydy gwirioneddau, cariad, ffyddlondeb, llawenydd Duw ddim yn dibynnu arno ni. Mae e'n dod allan ohono fe ei hun, a mae e yna trwy'r amser. Mae Paul yn mynd ymlaen i weid yn adnod 26. Fe ydy'r Duw wnaeth greu y dyn cyntaf, a gwneud ohono yr holl genhedloedd gwahanol sy'n byw drwy'r byd i gyd. Mae'n penderfynu am faint fydd y cenhedloedd yn ambodoli, a lle'n union mae ei ffiniau daearyddol. Nawr oedd Athen ar y pryd, oedd yn gymdeithas hierarchaidd iawn, le oedd yna social stratas eitha clir, gyda caethweision, reit ar y gwaelod, a wedyn, chybod, yr arweinwyr y ddinas a bosses yr ymerodraeth Rufeinig ar y top, a wedyn sort of traders a pethau yn y canol. Oedd yn gymdeithas, tybod, yn drist iawn eitha tebyg i'n cymdeithas ni heddiw, gyda rhai pobl mewn pŵer, a rhai pobl efo cyfoeth, a rhai pobl heb bŵer a heb unrhyw ffordd i ofalu amdanyn nhw eu hunain. Oedd e'n gymdeithas hefyd, le oedd yna llawer o gamdrin, a lot o'r camdrin yna yn gamdrin rhywiol, a oedd hwnna yn rhan o'i crefydd nhw yn y temle yma. Oedd lot o hiliaeth yn cymdeithas Athen ar y pryd, ac oedd yna gred ar y pryd bod gwahanol, bod pobl yn dod o gwahanol hil, a bod rhai pobl yn fwy agos i Dduw na rhai hil eraill. So digon tebyg yn y cyfnod modern i be oedd Natsiaeth. Oedd yn credu bod yr Aryan race yn fwy arbennig na pobl eraill. Ac yn drist iawn beth da ni'n gweld yn fwy diweddar gyda white supremacy, sef y syniad fod pobl gwyn rhywsut o hil uwch na pobl o gefndiroedd eraill. A be mae Paul yn neud fan hyn? Drwy ddweud fan hyn, fe ydy'r Duw wnaeth greu y dyn cyntaf a gwneud ohono yr holl genhedloedd gwahanol sy'n byw trwy'r byd. Yw roed critic o'r hierarchiaeth, yr hiliaeth, a'r camwahaniaethu yma oedd yn embedded mewn
yn diwylliant Athen. Mae e'n dweud fod pawb wedi creu yn gydradd gan Dduw. Mae e'n dweud fod urddas yn perthyn i bawb. Beth bynnag yw eu cefndir nhw, beth bynnag yw eu hil nhw, os ydyn nhw'n bobl fawr yng nghymdeithas, neu os ydyn nhw yn gaethweision. Mae Paul yn neud rhywbeth dewr iawn fan hyn. Mae e'n neud rhywbeth byddai rhai yn classifio fel rhywbeth wleidyddol yn offro'r critic yma o gymdeithas Athen. Ond yr unig beth mae fe'n neud ydy, galwch e'n gwleidyddol os chi moyn, ond yr unig beth mae'n neud ydy neud rhywbeth Cristnogol. Sef sefyll dros y gwirionedd fod pawb wedi creu ar lun a delw Duw, a fod yna urddas, fod yna bwrpas arbennig i bawb. Nawr, un o'r pethau dwi wedi wneud wythnos hyn, ydy rhywbeth dwi siŵr o fod mynd i ddyfaru wneud, sef dechrau darllen llyfr o'r enw Dominion gan Tom Holland. Nawr, mae Tom Holland, i chi sy'n gwybod, yn hanesydd arbennig, a mae wedi sgwennu llyfr mor dew a hynna am sut mae'r ffydd Gristnogol wedi siapio diwylliant y gorllewin dros 2000 o flynyddoedd. Dwi ddim yn meddwl na i probably byth gorffen y llyfr, ond dwi'n licio deud bod fi o leia wedi dechrau. Ond ta beth, yn y pennod cyntaf, so dwi wedi darllen un pennod o leia. Rydych chi ofyn i fi mewn chydig wythnosau dwi wedi darllen mwy. Ond yn y bennod gyntaf, a dyma pam nes i ddechrau darllen y wythnos hyn, achos o'n i'n gwybod bod fi'n paratoi y neges yma. Nawr, yn y bennod gyntaf, mae e'n portreadu cymdeithas Athen cyn bod newyddion da Iesu Grist yn cyrraedd. A tan i fi ddarllen y bennod yma gan Tom Holland wythnos yma, dwi ddim yn meddwl nes i wir werthfawrogi pa mor dywyll oedd cymdeithas y diwylliant yn gallu bod cyn bod Iesu Grist yn torri trwyddo. Achos o'n i naively wedi dychmygu Athen pan oedd Paul yn cyrraedd i siarad am Iesu. Fel rhyw fath o leafy university campus. Chyfod, gyda pobl yn cerdded rownd y lle, chyfod, yn sipian green tea, yn siarad am syniadau athronyddol, falle bach yn ffrisgu yn rhywiol, ond otherwise oedd e'n kind of good place to be, kind of thing. Dyna naively o'n i'n meddwl oedd Athen cyn bod Paul yn cyrraedd. Ond pa mor wrong o'n i? Oedd e'n le mor dywyll. Oedd e'n lle hollol erchyll, le oedd camdrin yn rhemp. A fel o'n i'n dweud, oedd y camdrin yma yn rhywbeth oedd yn digwydd, achos o'n nhw'n meddwl mai dyna sut oedd plesio y diwiau. A mae yna fanylion yn y llyfr gan Tom Holland sydd jyst yn rhy graffig i rhannu fan hyn ar ddydd Sul. Ond dim ond i ddweud fod darllen yr hanes yna jyst wedi gwneud fi wir sylweddoli pa mor radical a gymaint o newyddion da yw'r efengil Gristnogol, nid jyst i unigolion, ond i gymdeithas yn gyffredinol. A mae Paul yn mynd mlaen yn adnod 27 i ddweud hyn. Gwnaeth hyn i gyd, mwyn iddyn nhw geisio dod o hyd iddo, ac estyn allan ei gael. Dydy e ddim yn bell oddi wrtho ni mewn gwirionedd. Mae'n dweud wrth bobl Athen, mae'r Duw yma, da chi wedi bod yn chwilio amdano fe yn bobman kind of yn y lle wrong. Does dim angen i chi chwilio'n bellach. Mae'r Duw yna wedi dod ato chi nawr ym mherson Iesu Grist. Dim eisiau chi fynd i chwilio am Dduw, achos mae Duw wedi dod i chwilio amdano chi. Mae hwnna'n hyfryd yn dydy. Mae'r Duw mawr pwerus, y Duw sydd wedi creu y bydysawd a popeth ynddo fe, nawr wedi dod ato chi yn Iesu Grist. Mae'n ddiddorol wedyn, mae'n adnod 28, mae'n quotio rhai o'i beirdd nhw. Fel dywedodd un o'ch beirdd chi, dyn ni'n byw yn symud ac yn bod ynddo fe, ac mae un arall yn dweud, ni yw ei blant. Mae'n ddiddorol yn dydy, sy'n mae'n quotio rhai o'i beirdd nhw, yn mwyn helpu nhw weld rhywbeth am Dduw. Ac yn aml, mae diwylliant poblogaidd hyd yn oed heddiw yn rhoi hints o'r efengil yn well na dyn ni fel eglwys weithiau yn wneud. Dwi wastad yn meddwl bod pob ffilm da
yn loosely based ar yr efengil Gristnogol, dydy. Mae yna wastad rhywbeth yn mynd yn wrong, a wedyn mae yna wastad un person yn rhywbeth o mynd yn aber dros pawb arall, a wedyn popeth yn cael ei restoro ar y diwedd. Wel, dyna yw ac pob stori da, ynddo fe? So dwi'n meddwl, mae pob ffilm da basically'n pwyntio ni at Iesu Grist. A'r rheswm pam pob stori da yn rhoi rhyw ffeint idea i ni o'r efengil, yw achos dwi'n meddwl bod stori'r efengil wedi blannu yn ddwfn ar galon pawb. Mae pechod wedi clawdio pethau, ydy. Mae pechod wedi mesio pethau fyny, ond mae'r stori o Dduw wedi'n caru ni, Dduw wedi'n hachub ni, a Dduw isio yn restorio ni, mae e wedi blannu yn calon pawb, achos mae pawb wedi cael ei creu ar lun a delw y Duw sydd wedi sgwennu'r stori yna. Ac felly, be mae Paul yn neud fan hyn yn Athen ydy cloddio am y stori sydd actually ar DNA y pobl yma o'r dechrau. Crwcs pob stori da ydy stori'r efengil. Ystyr crwcs, wrth gwrs, ydy croes. Adnod 29 a 30. Felly, os ydyn ni'n blant Duw, ddylen ni ddim meddwl amdano fel rhyw ddelw aur, neu arian, neu fain, sef dim byd ond cerflun wedi ddylunio a'i greu gan grefftwyr. Ydy mae Duw wedi diystyru'r fath ddwlu yn y gorffennol, ond bellach mae'n galw ar bobl ym mhobman i droi ato. Nawr, be mae Paul yn neud fan hyn, ddim yn directly falle, ond be mae e'n neud fan hyn ydy delio efo pechod. Yn benodol, mae e'n neud y pwynt fod pechod ddim mainly ynglyn â torri rheolau, ond bod y mwy i wneud ag agwedd calon ac addoli y pethau anghywir. Nawr, dyna yw y diffiniad o eilyn addoliaeth, idolatry, sef bod ni'n addoli pethau sydd ddim yn Dduw, basically. A mae Paul yn galw ar yr Atheniaid fan hyn i adael fynd ar y ffordd yma o fyw, y ffordd yma o feddwl. Ac i afel yn y Duw sy'n heiddi i addoli. Mae ymlaen ato'n adnod 31. Mae wedi dewis diwrnod pan fydd y byd i gyd yn cael ei farnu. Bydd y farn yna'n gwbl deg, mae wedi dewis dyn i wneud y barnu. Ac mae wedi dangos yn glir ei fod yn mynd i wneud hyn drwy ddod ar dyn hwnnw yn ôl yn fyw ar ôl iddo farw. Nawr, oedd yr Atheniaid, oedden nhw'n ofn Duw yn ystyr negyddol y peth. Neu oedden nhw literally yn byw in fear o Dduw. Dyna pam oedden nhw wedi adeiladu'r achor yma i'r Duw anysbys. Rhag ond bydden nhw'n offendio Duw, a bydde'r Duw yna rhyw sydd yn danfon rhyw fellta tyrannau lawr rhyw lladd nhw gyd. Dyna'r math o ofn Duw oedd gan yr Atheniaid. Ond pan mae Paul yn siarad fan hyn ynglyn â barn Duw, mae e'n wahanol. Oherwydd, be mae Paul yn dweud yw mae'r un fydd yn barnu yw yr un sydd eisoes wedi marw dros yr Atheniaid. Yr un bydd yn neud y barnu yw'r un sydd eisoes wedi trefnu ffordd i bobl gael bywyd newydd a profi adferiad trwy Iesu. Ac wrth gwrs, rhag ond bod chi heb weld y dyn mae Paul yn siarad amdano yr adnodau, wrth gwrs, ydy Iesu Grist. Ac mae Iesu wedi delio efo'r tywyllwch, mae e wedi diarfogi y pwerau. Ac felly, dydy'r Duw yn Iesu Grist, yn wahanol i Duwiau'r Groegiad, dyw e ddim yn Dduw sydd angen i ni i ofni yn ystyr yna o'r gair ofni. Dydy Duw yn Iesu Grist ddim yn Dduw sydd angen i ni wneud gymnastics i gael ei sylw fe, achos mae e wedi dod ato ni.
Dyw e ddim yn dduw sydd yn rhoi ni ar brawf, ond mae e'n dduw sydd yn rhyddhau ni i'w addoli fe. Ac felly, fel mae Paul yn siarad am farn Duw fan hyn, does dim angen i ni fod ofn barn Duw. Os rhywbeth, mae barn Duw yn rhywbeth i ddisgwyl ymlaen iddo fe. Achos pan mae Duw yn barnu, mae cyfiawnder yn cael lle. Mae drygioni'n cael ei ddelio gyda fe, a mae'r gorthrymedig yn cael ei codi. Nawr, dychmygwch gymaint o newyddion da oedd y syniad yma o farn Duw i bobl gyffredin Athen. So oedd pobl gyffredin Athen, oedden nhw wedi cael eu gorthrymu gan grefydd a diwiau Athen. Oedden nhw wedi cael eu stampio arno gan y milwyr Rhufeinig. Dychmygwch gymaint o newyddion da, oedd y newyddion da yna, bod na dduw arall yn dod, oedd yn dod i farnu'n deg. Dychmygwch nawr bod chi, am fyned, dychmygwch nawr bod chi yn blentyn, yn byw yn Athen ar y pryd, a bod chi wedi'ch gorfodi, a esgusodwch bod hwn chydig bach yn graffig, ond dwi'n meddwl bod angen i fi fod er mwyn i chi werthfawrogi gymaint o newyddion da oedd barn Duw fan hyn. Dychmygwch bod chi'n blentyn, yn byw yn Athen ar y pryd, a bod chi wedi'ch gorfodi i fod yn sex worker yn hemel Artemis. Bod chi wedi cael eich camdrin, bod chi wedi cael eich treisio gan foneddigion Athen, wedi cael eich treisio gan y milwyr Rhufeinig trwy eich oes. A ddim jyst bod hwnna wedi digwydd, ond bod hwnna wedi digwydd fel rhan o addoli Duw. A nawr chi'n clywed am Dduw sy'n clywed eich llef chi. Chi'n clywed am Dduw sydd yn cymryd eich ochr chi. Chi'n clywed am farn Duw sydd yn delio gyda'r drygioni yma chi wedi i ddioddau, sy'n eich gollwng chi yn rhydd ac yn addo bod na ddydd yn dod le fydd cyfiawnder yn cael ei le. Dyma pan bod barn Duw o'i ddeall barn Duw yn iawn yn rhan o'r efengyl Gristnogol, o'r newyddion da Gristnogol. Mae barn Duw yn rhywbeth da, achos da ni'n credu mewn cyfiawnder yn dydyn. Da ni yn credu fod angen delio efo drygioni, a fod pobl sydd yn gaeth angen i rhyddhau yn rhydd. Dyma pam nath y newyddion yma gydio yn Groeg. Dyma pam nath yr newyddion yma lledu Rufain, lledu Sbaen, ac yn ôl Paul Williams, tua flwyddyn 200 cyrraedd Caernarfon. Mae efengyl Iesu Grist yn newyddion da i ni fel unigolion. Mae'n newyddion da i gymdeithas, mae'n newyddion da i fyd toredig sy'n sychedu am gyfiawnder ar bob lefel. Nawr, wythnos diwetha, oedd hi'n 100 mlynedd geni ar Tudur Jones, sef dyn nes i sgwennu PhD amdano, so dwi'n gwybod chydig bach amdano fe. Ac nath na lyfr gael ei gyhoeddi, oedd yn Coffaia, ac oedd na gweinidog ar enw John Gwilym Jones wedi sgwennu cywydd coffa i ar Tudur Jones. Ac oedd e'n mynd fel hyn. Oedd R.T. Jones oedd yn gweithio yn Bangor, jyst i chi gael context. Nid Athen rad weladwy yw'r Bangor sy'n Mangor mwy. Daeth a Duw at y doeth dall, dod a Duw i di deall. O hwnna'n dail un allan hygol, dydy. Daeth a Duw at y doeth dall, dod a Duw i di deall. Cynghanedd yn swndio, lyflu, even os chi'n mynd all be mae'n deud. Ond y pwynt ydy, dyma oedd Paul yn neud yn Athen, de. Y pobl Athen yn meddwl bod nhw'n so sophisticated. Ond nhw'n meddwl mai nhw oedd y bobl doeth. Ond nhw'n meddwl mai nhw oedd y bobl galluog. Ond doedden nhw ddim. Oedd angen i Paul gyflwyno rhywbeth gwell.
Oedd angen i Paul gyflwyno beth oedd gwir ddoedd hunain, beth oedd gwir gyfiawnder, beth oedd gwir newyddion da. A da ni yn ymuno gyda Paul a saint yr oesoedd i garu pobl, i gysylltu efo pobl wrth gwrs ar lefel personol ac emosiynol wrth gwrs. Ond da ni hefyd yn cael ein galw i gyhoeddi'r newyddion da ar lefel deallusol hefyd. I ddod â Duw i di deall, fel mae'r llinell briliant yno gynghanedd yn dweud. Gen i blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad, da ni jyst yn diolch i ti am yr hanes anhygoel yma, a'r geiriau pwerus yma nes di roed i Paul i rannu efo pobl Athen. O Dduw Dad, wrth i ni feddwl am y tywyllwch oedd yn Athen ar y pryd. Helpa ni hefyd fod yn sensitif i'r tywyllwch o'n cwmpas ni heddiw, o Dduw Dad. O Dduw Dad, falle yn bod ni'n byw mewn oes seciwlar, ond eto mae'r seculariaeth yna yn grefydd ynddo fe ei hun, o Dduw Dad. A mae yna bobl o'n cwmpas ni heddiw, a ni yn hunain hyd yn oed yn slipio mewn iddo fe weithiau, sydd yn syrthio i fod yn gaethweision i grefyddau yn dydd. O Dduw Dad, helpa ni weld o'r newydd gymaint gwell yw be mae Iesu yn cynnig. Mae'n galw ni i ddod fel ydan ni. Mae'n derbyn ni fel ydan ni. Ond o Dduw Dad, paid y gadlu'r newyddion da yma jyst fod yn rhywbeth personol yn unig. Ond helpa ni hefyd ddal ar y vision yma oedd gan Paul, bod hwn yn rhywbeth oedd yn gallu newid dinas cyfan, yn gallu newid cymdeithas cyfan. A da ni'n diolch o Dduw Dad yn Athen o leia bod yna ddim caethweision bellach. A hynna oherwydd newyddion da Iesu Grist. Ond o Dduw Dad, helpa ni fel Cristnogion i gael llyged ar agor i weld fod yna gaethweisiaeth fodern o Dduw Dad. Fod yna bobl dal yn cael eu camdrin o'n cwmpas ni heddiw. A helpa ni fel eglwys i fod yn prophetic, yn siarad yn erbyn y drygioni yna, jyst fel oedd Paul. Helpa ni, o Dduw Dad, pan da ni'n dod ar draws pobl sy'n meddwl bod nhw yn gwybod y cyfan. Helpa ni fod yn raslon o Dduw Dad wrth siarad am Iesu, ond helpa ni i ddod â Duw i di deall. Amen. Iawn. Gadewch i ni sefyll. Dyma'r gan o lawer. Mawr dy ffyddlon defnyw yn y nefoedd, triw dy ddewid pob amser i mi, cadarn dy dy garedd neletha, ddoi heddiw un a thragwydd o Llwyd ti. Mawr dy ffyddlondeb di, mawr dy ffyddlondeb di, newid bendithio'n bob bore a ddaw. Mawr dy ffyddlondeb i mi am pob peth sydd â fydd ermyniais o flawn. Geiaf a amser a ffryd medi, hael llwr a syr o noeth, rhaid drwy'r nedd, unant ar cread bob dyn i fynegu. Mawr dy ffyddlondeb o hyd i'w eich. Mawr dy ffyddlondeb di,
Mawr dy ffyddlondeb di, newydd bendithion bob bore a ddaw. Mawr dy ffyddlondeb i mi yn fy angen, bob peth sydd dda fe dderbyniais modd glaw. Pardwn am bechod tangnefedd i'r galon, bendith i'l gwmni marwain bob hyn. Gryfderwyt heddiw a gobaith yfory, bendithion li ar fy nghyfaith y sy'n. Mawr dy ffyddlondeb di, mawr dy ffyddlondeb di, newydd bendithion bob bore